Pernah nggak sih? Rambut basah. Buru-buru mau kondangan. Malah keringnya lebih lama daripada nungguin cat si dia dibales. Ini dia solusinya. Hair dryer super kilat dari Hand River. Anginnya kenceng. Panasnya pas. Rambut langsung kering kilat. Kayak disiram matahari jam 12 siang. Ukurannya juga ada yang compact. Buat dibawa traveling. Ada juga yang lebih besar. Biar di rumah serasa punya salon pribadi. Rambut rapi, nggak kusut, dan makin pede tiap keluar rumah. Buruan bosku. Klik sekarang, biar rambutmu kering kilat. Hatimu juga bisa move on lebih cepat.